Insung mite ho jouse sun pha. I phat u hi achaina chu hung hitan. Minute 10 ham khat bou um tan. Kasei ding nahet na vang. Hengin natiu le tou jeng thei tai na. Anom lheh jengin phat chu ache lam hepouvin. Pung 1 makhai hung hitan, pung makhai bou phat inei tauvin. Kino changin ken jong kasei nom phabep hin sei inge katin. Tuni vang chu phat chu pung kah khat beh amang da chu kahung kigot ahin. Pung makhai ham khat amin, sei ding atamin na. Hilai muna ding doh doh hi isei bang uva imu tam ji ahin. Kinga thei ji lou ahitan. Conductor pa jong hung eo dan got le kahung chudoh ahitai kahet jeh a chu. Hita chu Pulen kho jong minute 10 seh seh atina nikhat ni chun ding o, ding o nadin phat le kihe tante kati le phat jouse la chai kei in. Kei jam hile tuchan hi sei ding ahin. Ahinla Pathen thu ahin chomcha bona tuchan ibol itoh isei u hi aphaset nai tai. Ikikhen jeng thei u ahitan alhinglel imacha umpoi. Hijongle ken jong kam khat kam ni sei dinga phat neipeh jiu chun kei jong kahoulim nomin. Tulai tilang tu hapta sung hi, keini hi kaboi dehset lhon in evangelist pu le kei jong. Imut lou titi jong hi isei khop um tan na. Mihing kiti chu imut le anom pen in. Angol banga pung 6 pung 7 lung le ga kikijam a, invel touna doh ho jong alunghan thei ji dan dan u hepa ton karang karang sah uvin tin. Khatvei le kalen doh didi ji. Alunghang nei vam ta. Imutna thei hi ji talou na. Pung 6 pung 7 a lup nei jut le pung 8 pung 9 kah bou khu kilum ji ahin. Ahi chang chu mit phadoh doh na kium chong le tulai hi kaimu pouvin keiho jong. Tihin kaha khovah vah uvin ahile. Pathen jal chun gel sangin nakichao poi. Pathen thu hiteng le kiding jou kit thouvin Pathen kathangvah in. Pathen eipui dan ho hi lunggil tah a ingaito ahile, athu in agil in asangin. Ipi chu hita jongle thilsoh jouse hi Jesu Christa ngailut jal ahi jeh chun. Akinel thei pon, akida thei pon. Inom uve. Hichun tuni kum 3 lhin ni chan itiu le, anikho hi thupi ahipoi. Pathen in nikho jouse kei dinga kibang ahi atin. Ani khat ni jong chu athupi, ni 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 jong athupi in. Kum 1 ni jong chu athupi mong mong, kum 2 ni jong chu athupi in na. Tuni jong athupi in. Hinla, Pathen in eihoupi nau chu. Kum 2 sunga hi akehdoh doh chu naneh diu. Kum 3 sunga pat a hi natoh gao naneh diu ahi atin. Ahile akidang in, kum 2 sunga chun koima lou lho tui thal imacha igel pouvin. Kei jong kalou jouse u akhul lhan ima kabol pouvin. Tukum a hin kathao anom lha jengin. Muchi katoh ho kha gimnei mong mongin. Gobi lum hong khu neopen adom jou hih in na. Kahin kapen in gobi lum hi ti teng khu kamu kha hin. Melse jeng. Ipi pang katoh jouse u khu kolbu ho jong kaneh u ahitai keiho hin. Ahung kholai leng ho toh kakihon uva belpi pa. Pathen phattheibohna tukum a lhung ho anche ho kavet le Pathen loupina hi akidang in. Pathen kathangvah in. Chule mihing ho hindan lim le mel jong tun kan jong kaseina in. Kum 3 sung nute hon in chen lou chen don talou a taona naman uvin nameo kikhel am kati le kikhel poi ti. An ngol imu uvam kati chu. Nampi taona nahung jeh a an nangol tauvam nute ama le kiheto te. Hiche lama ama imel u jong hoi cheh cheh. Hilanga lamkai ho jong avai u poh cheh cheh. Mangcha, Thanglal, Upa Mangneo kiti ho na. Ane ve momo ta avai lang u khang cheh khang cheh jeng. Atui aneo hilou pi chu. Pathen in eivah u chu. Amen. Lhagao a iti mu hi chu. Nute ho jong vetang un namel u kikhel mong mong. Niseh in li mai tou le hoi cheh cheh u. Ini eidon u le kikhel lou. Pathen eivah u chu. Hallelujah. Pathen kathangvah e. Keiho dede hi. Nikhat chan chang kilo 1 hol jong kache pouvin na. Mi hijat hi Pathen eivah u. Naho jouse phatthei naboh uvin, naho jouse jal in tuni chan kane mat mat uvin. Hichu Pakai neipeh u ahi ti kamun Pathen kathangvah e. Ijakai chunga Pathen loupina chang hen lang. Tujan jong chu kakigel khovah ken thilsoh ho hi kagel in ahile. Evangelist pun akidemna khat in thot in, melse kasa val in, taona kamanpeh in. Hepan jong khat in thot in. Akidem jouse jong kei toh dem thao ha chu. Chinkholam kahi kha jin Pathen kathangvah e. Kei min jao louna chu mi adem thei lou. Hiche kachan ding hi kamang jong kana mat poi. Nahon iti nimu vang kahepon. Jamo tah, itiem khat tah nimu diu, ahi chu kaisam pon. Mi gimse kahin. Nan va jong khu tui jong kamo don lou ding. Mi na jong bubel jong kaneo a pat a soh kha lou. Mi na bu jong kaneh ngai lou. Kanu ni pho pho jeng, agim a kagimset. Kanu te nang khu me khing chao jong kaneh kha lou lai. Kakithensah lou, kagimset dan chu. Ahivangin, Pathen hi apha in, tuhin. Hichan geiya demna le seisetna le taitomna kachan vang hin kakipah thei. Ajeh chu asungguh hi kamuchil in. Mihing pachatna ngan ichan teng le ima kitongdoh pon. In kan jut chana chu pachatna kachan ahi na. Tuna hitobang thilsoh um ding hi Pathen in eingailut jeh a ihin dalsah chu iti kahin dal am. Kasei sei jing in testimony neocha hin jot pah kit ing kate. Tuni kum 3 chan ilhun nauva hin kei jong kakipana kaphon nom e. 1997 a chun gamdang kana jon tan. Theimo theitoh min India gamsung chutna thei chan a Pathen eipuiyin kahung kimangin Hindu Muslim ho kahin boipi in. Pathen na hung kitongin, hiche toh thu chun Hindu Muslim ho musitna kasei tan, bang dunga kalim ho tah uva, suhmang dinga, ahet u le lunga sip seina ho te taute tua Pathen Christian doh hon. Ahung kon gei uva jong chu kachang kahi vangin kana ding jouvin. Ijat vei ham ihung bul uvin, insunga thil jouse suse uvin, accident bol ding ibol uvin, 50 60 ahung kon uvin, ihung bul uvin. Gate chu kihong le vang chu kichai dai tai chini chu gate kakam jeh uva chu kasep mo ahi. Ahivang Pathen in eihuhdoh in, hiche uva chun Pathen in kadinmun chu avetna chun, hiche kacha hi keiman kaven lou le koin aven dem ti chu Pathen thilgon hitan tin. Imacha ABC hello, kasei jingin ABC jong capital a jem lente bou kahet na ahi. Hiche uva chun Pathen in kachan dinga lom lou, keiho Welfare Association a toh mun ahung kihol a chun. Imacha exam jong kanei lou, education ahilou le, ipi ipi jong ve lou. Qualification jong ve lou. Direct a CO le aloinu atohkhompi hon kei chu appointment eibol uva, service eipeh uve. Service eipeh niu jong kasei sei jengin, hitia hi nahung ding, exam a nahung tou ding tiu ikikou pon. Computer course neocha kaga bol. Hiche ni jong chu kalung aleng tah tunin, kalung hi kidang tah tunin. Apa hin nahung vah ding ahi, nilhah le mandi che ding nahung gei ji atin. Kei jong chun kabol ding ding chu kabol a, kalung a ikhat phat na chu, kalungthim a hi houin khat kasah a, ka computer a chu houin chu kasah a, asunga chu tounei mama kadoh a, Hindu ho Pathen kahousah ding dan chu na, kaga gol to chana, ka screen a chu kakoi a hitia hi kavetna kakigel chu. Hiche laitah chu sepai ho ahung uvin, Sap hon nakimupi nom e atiuvin, ipi ti, ipi thu tam katin, ahung uvin. Sepai ni ahung lut lhonin, nangin lekha ijat nasim a ipi ham tin ihung toupi uvin, ihung dong uvin. Ipi nagel lhon a tuta chu chun ihung doh ham, sir ipi ham kati le. Sap pa jong ahungin, ahung masanga nang chu kihoupi uvin ata, kahung kihoupi nai ve atin, kei jong phaten kahoupi in. Hiche uva hin inchung langa che tadiu te ati kit in. O, amasa chunga in neipu amat uva, sajai apeh ho chu, tua hi kei hi hung bolchah diu ahitan. Ihem atia hijongle, ameithal ho khat hi kilah pen ten kitham dei jenge. Phalou sile jong kachin training kihi tho katin. Adang vang chu kakap thei pon, kalban chu kakap thei jeh a chu. Meithal chomchoi pa chu kavet lhih kei. Ihem ti khat na in bolchah jongle, ihung bululu jeh uva chu jong chu na, aiya kona hang ati khat khu kinei hita chu. Inchung langa ipui touvin, chunglanga chun, ipi pi ho chu ivetsah uvin choi nahe nam drawing a le ipi pa te, malum e, sap malum e katin. Acha chun thil hi umdan hi kagel phat lai gui ho bang kijung ham kave lele in. Hiche uva chun la number kitah jong chu, akidan dan chu, a number chu kaga melchih. Hila chun table min la chun, abon a hi kalungthim a hitia hi, kahin kimelchih soh kei a kahung suh le, sap ho chu ahung lhung tauve. Inchung langa ipi pi mama ta. Banga chun number che che kitan a, bana chun touna khat ma ban table khat ma ban, kati kasei le. Wow, ati. Hin ve ve nati jong le ipui tou. Kei a kalna cha ta apluk, ipi dinga ta, I mean, ipi ham nabol gon kati ta chu. Sap mai vang chu kakichat talou. Hiche uva chun. Nang hin hoilai foreign a hoilai a college nakai am atin. Manipur lam kahin, Kuki kahin Manipur. He, Kuki keu te bolo bolo tin. Sap khat nia Kuki jong helou chu kati. Ni athei sau chu Kuki chu mithai tabanga phagel. Ihet lou. Kasei in. Ale nangho langa chu ipi ipi ti numei ho na custom ho ipi ham ti ho. Chomkhat idong uvin. Keiho langa pasal hon numei ho dehej ape jin. Kaman ho khum jiuva. Ikichenpi jiu kati lou. Wa. Chu idat ma thi mu na. Ata non ni mu tabanga chu mu thou diu, chu kichat thou diu chu. Ipi jeh ham tile, numei ho lit dan thu chu kasei le. Acha ti. Nangho langa pasal kichoh ding nalai, choh angai lou pasal. Pasal ho ikichu jiuva numei ho kada jiu e kati le. Wow, ati chu. Na, kadei dei kakilhen lou he, numei hon, in hel jiuva, hiche te, hiche te, ta chu hung jiuva, idei dei kikilhen e kati le. Acha, ya nahon numei nanei u le, tuia napai uva, natha uva. Keiho langa numei atam chana, keiho langa kakipah uve kati le. As, nangho mi chu thanom um e ti ho. Ahi chu ipi jeh ham tile abul chu Christian kahi ve ti chu kiseidoh thotho. Hiti chun ibol uvin ahile, Pathen phattheibohna chun, direct chun sapa chun, tun ipi jongle nangin na-im vangin, hiche laiya dinga tong dinga hi, nang ima jouse kahin vet ho ahitan, nathilbol ho hi, manglou ding Welfare Association a, regiment sunga phatchomna inei diu, hiche nangin hiche training nape ding, instructor la nam dingin appointment kape tai. Eiboh got, eitha got nam kiti chu service ipi chu. Hallelujah katin kapeng tan, Pathen kathangvah. Amahon jong hallelujah ati soh kei uvin. Hichea chu ipi ham atiuvin, praise the Lord kati le, okay, praise the Lord ati kit u. Ahi chu va pat chun, ibulu ho, ithat gu ho, ichang ho chun, sepai kanei phat na, guard kanei phat chun, imacha eilo thei tapou. Kache chena sepai kanei tan, gari eipe tan, CO sahab in, sepai quarter jong kaum tapon, officer quarter eipeuvin, hiche va chu nomtah in, eiho pao a soh le quality ho toh chun kacheng tauvin. Ahile Pathen in eingailut dan chu, amangthah dinga eideilou, gaso lou dinga eiphal lou dan chu. Nikhat hi kasei tan, office kache tan. Nomtah a katou ahin, cha kadon in ahile. Kasei bang chun civilian ho hi, ajeh chu security um tah jeh a chu RP um in, abana chu gate mun nia chu duty um ahin. Hiche va chun civil ho chu ahung lutdoh thei tapouvin ahile. Kamu jin ahung jiuvin. Chuche chun Pandey chu kaphone in. Ipi ham hiche va mi hung jia, hitia nasol leleu chu, itin office a pat na chu kimu jang kei in, ipi ham katile. Madam nang toh kimuto dinga hung u, I card la choi lou u, hiche hin mi atha thei ahi atiuvin. Ken kahetsah taona ngaicha hi chu kahet ta. Hin sol ta din ne, ithat le that tante koi bat na hin sol in katile. Thilsem le mona kapoh lou ding atin henge kati. Ahin sol tan. Anaosen ahin kipoh in, adamlou ahitan. Kanao hi adam poupou le sister na Pathen kahou ding ahi. Hallelujah. Ihung kikoudoh hita chu chulai muna chu. Facebook khun veleu chun Rakesh kiti ve. Ramesh. Pastor ahitan amapa hi. Katal Hindu ahin, a-in jong ahal hahpi tauvin, a-in a pat in adaldoh tauvin, tuhin Pathen natong tan, Pathen kathangvah. Hichepa chun katouna muna ikoudoh dinga Pathen in ahin sol. Ahi chua chu katou a, damlou kitaopi thei talou, lhagao mang ho kihuhdoh thei talou, ahi chua chu coffee don a itibep iphah sanga chu. Ahilai chu dalhah hung poimo ta. Ahile chuchu ken service katup ma kahin hung jong hilou chu, Pathen eipeh chu. Aphat na lhin phat na chua chu eiladoh kit chu. Sumo kanei a, kabol mo ma, ikisoldoh lou, alenpen kei chu, instructor kei chu, alenpen kei chu. Chu training kapeh a, project kapeh a, imin jong koima chan aphah ngam lou, apa le aloi ho jong hin salute ibol jiu. Apa bou hin ibol lou. Nikhat jong aloi ho toh hungin aloi hon salute ibol soh kei, ama chun ibol hi. Ibol jongle kanop lou ding ahi na. Pathen in mihem apui dan, eingailut dan hi kasei gin nom e tuni. Pate nute tampi numei phengsan thu lah lou, numei thu lah lou ding, hiche numei tah ihou jong adimset in kapun athou ji. Numei phengsan jong Pathen in angailun, ajang thei. Jesu Christa in lhatdoh niuva, parda akia chu numei ho jong lut thei ahitai. Hiche va chu kihong kajao u. Amen. Tuna kulbin a eidinsah jong Pathen, Pathen kathangvah e. Hichea kon chun, hainomna lunggel kahin nei tan, apa koma kasei tan. Ni thum beh an ngol in taona mang hitin, Pakai dong ta hite. Kaning akitah le, Pathen in Moses thusim in eihoupi e. Leng inpi sunga Pharaoh in a, lengvon a kivon sanga, ami Israel te toh genthei thoh ding, Moses in akilhen in. Ken jong Manipur gam a tibukim lou ho tomkhom ding kakigel lha tai kati. Tibukim lou ho atia pa ti jata. Gamdang hoilai ham khat nache ne. Manipur najot le nalhuh teitei ding atin. Manipur a tibukim lou ho ahuhdoh dim lou ding. Mangthah ding tave kakinoi kati. Chule Manipur gam a Christian hon Pathen ijat ham ahepouvin. Hiche hi kapoh ding kache ding kati. Hiche point teni chu kahin poh chu. Tibukim lou ministry bol ding, Pathen ijat ham hilchet ding. Hiche bouseh chu katup e gam a dinga. Hiche chu namna katoh thei pen a ken kana gel khat ahi. Hichea chun taona kamang hon tan. Lekha kape tan ahile, sap ho hin, nalhoh a bong e lut ham iti ta. Jesus Ministry, Pathen Jesu in eikouna kache ding ahitai katile, Jesus Company chu hoilai ham, amahon lona pe sanga tam chu ken nape nange. Company ahisah u. Jesu chu ahetlou company ahisah uva. Alo lho tam jep ding ken nape nange, tong den toh kanu kahung tan ahin. Kahung lhun a chun kasei tan. Kavet na hile kamitlhi lona kipan tai, itahsan ho adon thei dan. Christian ihi vang uva, vision gao iboipiu, sum le pai iboipiu, building iboipiu, kum 5 Pathen na itol in sah teitei ding, gari khat nei teitei ding ilungtup u. Lekha sim ho, Bible sim hon jong. Hoilai chun kahin sim chai in kahung doh in, Doctor, Reverend, Pastor ken kalo ijat hidem ti chu, jou ahipoi kadem in gel kit uvin, itup thupi pen u chu chu e. hoilai mission a lo tampi na, hoilai chu in kupha kanei a, sopi pho nei het lut le, hichea chu kalo tam dam ti chu number one ahi bouve. Pathen na hi tua ni adi nei lou le pia pang dam ti chu, eiho proverb hi chu. Kei vang, an ngol puma katoh ding, eipe le kaneh ding, eipe lou le ne ponge tia kakigel lha. Mihing hina na hahna tama tam e. Pha le se le lhakhat le lakh ni lakh thum kisuto a, tua cheng khat cha kisang talou chu, i kiti ding. Apan le lo sang talou, in le kisang talou. Cha la kihou cheh cheh. Ahivanga Jesun gilkel in eilha poi. Amen. Gilkel in eilha poi. Kaha kasa lheh jengin, miho chu ka Pathen min kaven. Taona kaman lui lui a, thil kasei lou men jou le, aki vision nei se, aki gao nei se, aki lhagao mi sai tin te ta ka im jeng ahi. Patepna sangpin, taona mangin eikikouvin. Uicha kivuina tao dingin eikikouvin. Pathen in eihetsah tan. Hiche lai muna te chun ahetdoh phat uvin agicha tauvin. Ka in lou man ding deposit kakoi in leuvin kahung kichondoh tan. Tunin Hoinu nu hung jao va henu. Henu lam hung am. Hung lou dan ahi ve na. Ami hi am chat chat le phai. Chapang phabep hi akigundet sah tauvin. Numei ho, ajat chom chom a pasal e, Tingboi nakhut hin dam ta he. Ding o, ding o, khatvei ding o. Thil hi jou sei tabanga kilan ding kanom pon. Amaho Tingboi tun jong, ajipa ama office a le hi hon tan. Asin hah dan dan chu, kipasal sah. Kong khon hong kho la lou cha pe tho cha. Hai ta la lou ta kianga kho pe tho. Ahile khat pa chu kit le akinunga sah kit in medipen kichen kulta kia. Box kadop mu la ka kang ke phanan sut lha le pasal hi chu kahet. Numei vana kivan e ta khom jina. Maltha kiti, ahilou le Malsi, Tingboi, Hoinu kiti ho. Hiche chapang sese chu, alhagao hinkho chu ka it jeh chun ka umpi tan, amaho sese chu, ipi nati uvam, kei hin, hil thei thei hi kahil uva, pon vea painting a pah kibol ho, ahilou le, ipi ham jat chom chom painting, ahilou embroidery, ahilou le parlor, hiche kin kana het sun sun project ho chu aman ding ka chapang ho chu class kala tan, kahil tan, ka umkhom tauvin ahile. Kei hin no chi jo ho aumsah e atiuvin, apa hi phone ana bol in ina he tauvin. I sopi kinaipi ho chun. Hoilanga chavai lama ama hil hah thei dan dan u chu tijat um u. Ama khun adoh thei u chu. O, Chinkholam in chapang ho angailun Pathen thu ahil in, beauty parlor ahil in, painting ahil in, pon ve khui dan, sangkhol khui dan, ahil e ati lou chu, no chi ajo sauvin, sum akihol e ati uva ihi. Adih lou dan chu na, kahung lhun a pat a seiset kachan ta chu, Pathen kathangvah chu. Apa hung lhun in achate avet la lungset tan, ana hedoh tan angailu tan. Chang chu setna thei ta chu, insung pohkehna thei ta chu na. Abanin kachate kanaote Pathen phatthei aboh soh kei uvin tunin, ami doh soh kei uvin Pathen kathangvah e. Kaga masapen e, in bahara ka um a kahung lhun lhun a kaboipi chamo loi. Aban chun hiti chun, hahsatah chun, GFI Gospel for India khun, councillor in kum thum katongin, lhalo sang get get eisempi uvin, cheng khat jong lo louvin, kol le vai Pathen houthah ho ding chun, kadalha den in, councillor in kaumin. Ajon ministry bol ding, hiche chu mi toh kahung kihetna ol le kanga, lhagao hinkho kahin het chil a chun, tibukim lou kahin hol pan tan, tibukim lou sang somnga le sang li val kahin holdoh jou a ministry hi 2014 a chu inaugurate ana kibol e. Hiche ministry ahung kibol doh a chun, katohkhompi ding Pathen koma kana hol in kana taovin, hoilai muna Pathen na katoh ipi ti ding ham ti hi, nasatah in pohnatna kana nei in. In bahara neocha khat a um kahin, ministry bol ding dan toh ding dan jong ana um thei tapon. Pathen koma kana taovin. Ipi bol dinga nei koudoh a, tua hi langa hi, mi in ning in ka veranda dung pova nei umsah ham. Kanaote khat in January a nalut khat aumin, lekha sim nomin, ahung lhaidoh nom tan. Kapuiyin, University a Gujarat na lekha kasimsah in, BA ahin chai chun, achunga kana khol jouse chu kachunga kaseng chai ken lekha kahin simsah tan. Ahung potdoh in BA MA ahin chai tan, tuhin lou ajoh in aum tan. Ama chun a insunga eiumsah lou, veranda eiumsah. Uichate umna. Pathen kathangvah chu hiche jong chu. Ken ama chu ka room sung a thupi laitah kana umsah, lekha kana simsah, university a kana koi ahi. Ka um jou louna muna. Patepna tampi kitoh ahin. Hichea chun, ahile chulai tah umna ding helouva mi ning ka kanu chauva, mitlhi longa samosa po kangan uva, ka um lai u chun, kana het kha lou, hepon khulun ama jong hung ding hano khat ve, athah tah in. Thu kisei testimony, live a pang hon jong hoitah tah namu na dinga, jou kisei thei lou in. Ama S Khumunnom Haosapu, ama hi ken koi ahi kane pon aman jong kei ihe khapoi. Vohsa KG 2 ahin choi in, hilai in mun pa tah ahin choi in, kei hi ihung hol in, kei mi in bahara in ning khat a ka um ahi. Ahi tin jong kakihe kha poi. Phone ahin bol in, Ka number chu Jangmang koma khan kila. Pastor ho kaisa a. He pa nang pastor nahi mam ahilou le koi nim kati le kahi e ati. Aja tang pastor la kha min ka siap dan. Ahung a chun ipi ithu hita, kiphat lam sa chini bong noi jong sa jong. Hichi nan choi a he pa, he u, he nu, na hung hon hitam katin haosapi ta hung hon. Ipi ham kati le. Nang hi kei dinga in mun kakisuhna khat um in a ong khat. Hichi va khun hung in nang taovin nang Pathen na hung tong le chun, di in te kati hon in taona kaman hon a amen kati hon le, nang chu in mun pi te tin kakigel lha hon in, chijeh chu kahung hon ahi. Ka neo a pat a kana het kha be hi hen lang. Ka nu le ka pa toh na kihe kha be le thu khat ni chu. Mang tabang hi chu. Kei jong gangchal in chung langa chun ka che tauvin taona ka mangin. Pakai hiche pa ka donbut ding dan hi nei seipeh in kati. Ka hung suh in cha ka om in cha ka don uvin. Vohsa jong an choi nalai, chini bong noi jong an choi nalai. Ipi, iti dan a koi le koi hi ja kati. Ka vet le la ju don ta le kilou kit lou, ju kha mo an bol thu nam kati chu. Hiche va chun, hepa, chi hon hepa kana ti chu, kana het lou, na ho kei ma hi lam chu ka het lou. Cha ka doh le an sei phat na ka pu te mong mong na hi phat na chu hepu kan ti. Ka phone a vang chu pastor pa um nalai. Chi va hin, lhali nei nga in lang, lhali sunga chun hung kigel ing kating, nan donbut nange kati le. Amang chu tija kei. Lhali jou a hin, khatvei in kol in. Ito na ba hitam, ipi na gel am an tin. Hepu ka hung ding ahi katin, ka hung in. Na in muna nial to sung hi nang koi ham ati chu. Ka hung koi kha poi, hepu ka he poi katin. Ka hung le hampa dimset chilai hin. Ka vet le sung gari ni gari thum to nial hin kikoi. Hepu kei koi poi min in kisa gon ham koi a ham kati le. Hol doh de he ati. Adoh le le le. Galmol haosapin sung ana sun. Zogam pa ka pu Thongsei khun nial ana sun. Akidan dan chu. Amani tong chun ka kihet lou ka number jong ka nei lou. Ahi chan sun phat a thang tu sana sung pi ho chu Galmol haosapin ana sun. Ahi chi va chun keini hin san ka hung kipan hon tan. Nikho tha jong ka la jou pon. Banga thingpi ho hi leitol a hi. Ramta ka kichoi a ka not ni sa noi a. Lhunga plaster veranda ho jong ken ka kibol a bol ding tha kila jou lou. U Khai Kam chapang ho kho hung uvin. He nu numei pipin thing na no chu vet la la ne tiuvin nikhat thum le li chu ni hung hu uvin. Amo jin jong Pathen ka thangvah e. Abraham loi ho chun bang ho chu ing not nampi uvin, ing kithopi uvin. Ahile plaster ka bol lai ta hi, akeh khat ka bol doh hi lei ma khonga ka kiam toh hung kitoh ta, akeh khat chu ka dalha. Kiam a ka chia ka hung lhun a hi, akeh khat chu ka bol le. Ka bol le le ka bol le lou lai chu pu keh chat. Ka lung adan. Mi ho ka doh le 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 plaster hi nikhat na kibol chai hin. Ni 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 thum kibol lou he ti. Ka kipa dan dan chu. Ahivanga cha keh lai chu ka ho a ka khuti chian kit u. Anup dan kho kho poi. Hiti chun in chu kan kisa tauvin. Hepu hin sun a jan a ta. le aloi hon alhep lha kit ding ahi. Ju don ngan ahin aloi hon ahung lhep lha ding ahi ti. Chuchun aumdan pon ache suh le chavang kun aum tan, chuchun angai ngai na hi kit tan. Chuchun kakou tou kit tauvin, bol atin kabol kit tauvin. Apa hin, hiche hi achang am le boi ding ahi tin, hoilang ham khat a gari agalan, in neipu hin, chapang khat le ni ningpi ho loi apui in, a in a, anei agou, abubel mabel ho chu agapohdoh uva, hilai a tah chu kahung umkhom u ahin. Hiche jong hi, life a jong ahelou dimset uvin, tukum hi kum 12 ahitai, ka umkhom nau. Pathen kathangvah in. Akitahloi khat ahin. Pathen ana tong ding mong mong a, ana lhan anun apehdoh khat chu ahin. Ama jong tunin atohna chunga lhagao lama promotion sangtah anei in. Khut alhang thei tan, thilha sanga aman thei tan, Pathen na atong thei tan. Kum 12 ahung lhin jou ahin. Lhepna sang cheh cheh, lin cheh cheh katoh jing nauve. Hijongle khohpoi e. Ahelou chun ahetlou ding jeh chun na, i oimo pouve. Pathen koma lhacha kana kithum masat pen chu ahi. Eipe tan katong khom tauvin, gari ho jong, tichun ase kamu kamangin kakijil lhonin katol lhonin, tunin ka u te gari, Eeco van sede adu khat kana tol ji lhon, Old Bazar a bang le kanung lang lhon a mi kata bang le kamalanga kana ta ji lhon. Nikhat ni chu kasei in kaha nui lhon dan dan. Tunin Pathen in phattheiboh in tha la tol tai. Hallelujah. Adei mong mong ahi. Tha rok sa tol phat khu di ho jong le mi ho ji he. A ho a ho ha mit bi jong kha vam ke kha na kicho in. Keiho khu ka tou, ka tou lou kha het ji lou ahi ta. Pathen in phatthei aboh na hi. Counseling a sun a jan a, ka o jong mang jia ka kijen ji chu. Niseh a kum hijat hi counseling kan bol ji chu. Tunin aman eikhel thei tan. Ka kipah ji dan. Saturday ni le kin damlou ka taopi le ama counseling a lut le ka on jep ta chu la. Damlou 100 val taopi ding, tao chai chai le mi 50 60 counseling bol ding. Ka lal ji mong mong. Ka lal ji mong mong. Tuhin ka kithu hon tan le ka jang dom tan. Ka topic hon jong kikhel pon, ka tahsan hon jong kikhel pon thakhat. Ale tia ka hung kithu lai tau chun Pathen in ei ngailu dan u chu athilgon chu ana kihelou chu na. Baba hi damlou ahung kipolut tan. Koi ahi ka hepon, hoilang mi jong ka hepon, adamlou chu ahung kipuilut in ka man hon tan, ama jong lekha them tah, tup nei tah, chapang phatah ana hi in. Music jong lunglut, lasa jong lunglut, lekha jong them ka chapa khu. Hichea chun ka man hon tan le, ama hinkho hi ka suboi ding, ka tha thotho ding ahi. Ka dei chan aman eidei poi tin complain um tan. Ka dei mong mong e ati chu. Aman nadei em kati le aman eidei poi tin pharap ve. Chua chun ka nao hi kan man hon tan adang ho ka man hon ba adam tai. Adam jou ahin, apu John hin, lha ni lha thum um jou ahin. Na che ding hitam, ahilou le insung mite kou ding tam, lhagao lama sun a jan a Bible hi asim a, taona man a ka tou le tou ka din le ding, maicham jong fail kha lou, hitia chu, ima jouse pu toh keiho thum chu ka kitho uva, mi jong atu, mi tua jong pang, taona maicham, mipi jouse hi, taona le Bible toh kikhen lou a ta chu hinkho man e. Ka hung kitho tauvin. Lha thum lha li alhin in apun, na dam tan na che ding tam ati le. Mitcho albai ho lah hin ken jong, Pathen na ka toh nom e he apu ati chu. Counseling jong ka bol hon in, ka ni hon in ka bol hon in. Na che ding tam kati le anom poi. Ka neo a pat a ka nu in, Pathen natong dinga jong eina lhandoh sa ahin. Kei dingin hilai tilou Pathen natohna ding dang akilem um pon. He nu na phal hon ahile, na lung hon ahile, chua hin ken jong tong den tange ati. Ka ni hon a counseling ka bol hon e. Hichea chu min Pathen natoh nom le akisol doh nom tapon. Henge boi kati hon in. Tibukim le ho guitar ahil in, keyboard ho ahil in, lasa ahil in, maicham a lamkai in apang in, ka kitho chu nop lheh jeng tan ahi. Ka machal lheh tauvin. Lha sagi lha get akum ahung lhin jouvin. Phat sotpi a nikho chat chu ka he tapon. Phat sotpi ahung hi jou hin, jingkah khat chu tu hi ahung hitai na ta, tu nikho iman lou nau. Thuphu ni hung kipan ding hita chu. Mi hi ka mat, ka mat jeng hon, thilha sanga toh le kau ka mat, ka mat jeng tau chu. Hichan April 16. April 16 ni a kidang tah a, ka chapa, ka kineppi pen hon, ka monpi hon chu. Maicham ka sem lai tauva, touna a kona hung lhu lha ta. Boi, boi ka nao. Attack nan bol kit u tam ka nao hi ka ta, ka beh jing chu na ka nei jing. Aham tapon. Oi pu John a tham jong la ham tapon. Ahung kithal sen. Ama le ama le dipcha sim sao tah hin ahai in. Happy, happy in ti hon. Hiti dan a ka chapan happy, happy ti ding. Kau ahilou le na that gon attack hung bol jo ka ti hon in ka no hon tan. Ahipoi, na gel hon chu ahipoi. Ama na suboi ho kau le doi ho ka hipoi. Kei hi leng khat ka hi in, Thu sei nom khat nei a hung kahi, ati ta. Live a hon jong phaten na ngai uvin lang. Adem hon jong, adem lou hon jong phaten na ngai uvin. Tuni tilou a chu testimony sei kit na di phat na lhom a lhom de. Ipi ham na sei nom kati hon chun. Leng khat kahi. Ipi leng hijong le chun kati hon le. Hethei hon nate atin alip doh ta. Lip doh ta. Jana pung 8 na nai hung kit ta chu maicham kasim chai vai. Ahung kit tan. He pi, he pu atin. Ahi na pu John. Hiche achom jep tai, hiche hi. Koi ham idoh angai tai. Eini ni gin momo kau ho. Etek bola hung hoi tapoi hiche vang hi. Pathen dong tate kati honin. Kakituto honin katao honin kakap hon tane. Pathen hiche hi ipi ham. Doi le kauna min jalin kaman uvin, Jesu mina kinoh den, hiche hi ipi hitam Pakai, kahethem thei tapouve. Nangin nei kithopi un tin kakap honin, katao hon tai sot ta. Hiche va chun ama chu athimin, Amen kati hon khun he pi he pu. Seinom nei a hung kahi. Nangho engbol a hung jong kahipon, mi suboi a hung jong kahipon, kacham a hung jong kahipoi. Nahou pau, na Pathen uvin, thu khat gasei tan tan sol ahi. Ahi chu chu, iti chu keinin, vo hithei ponte kati hon da ham. Thilha le tham le mi kipeh ji ta, kavai le mi kiphong a, kipeh a sei ji ta na. Kahet kha hon lou hilou pi chu. Hiche va chun keinin jong. Ahile ipi ham na seinom chu kati hon ta. Ve honin, he pi le he pu, kacham a hung kahipoi. Nahou pau Pathen in, kanop le kada kibanga thuguh sei dinga einsol, kaseinom poi ati chu. Kasei lou a le lai muna ikihal lih ding ahi ati chu. Vantil ihal lih diu ahi. Ipi tam katiu le. Nangho Kuki nam mite hi, nini sunga nakithat gam diu. Nini sunga houin 250 val kihal lha ding. Nangho nam mite chai dinga, that chai dinga, nam khat hung kigong ding. Hiche nam mite chu hatna hat diu, nikhat jong napan jou lou diu. Ani ni ni le nakichai diu ahitai. Nang ipi nei jong kati le, hiche gam a dinga, namelma teuvin, nadou ding teuvin, ahou u a Pathen chu kahin. Tuna einsol a, katukhu a isia einsol hi, nangho hou Pathen in, vantil ni asol a, kalol a imatsah nalai a, tolsena hung nei hon ahi. Ahile, akhuti ahile, nache ding. Hou lhacha lentah tah ho koma nache ding, amaho koma chu naga kiphon ding kati le, na Pathen in eisol jeh ahin, kei thun kahung thei poi. Aman hilai a dinga einsol ahi. Hilai a hin meivah neocha khat aumin, hiche va khu nache ding, kalhacha teni keng bula, nabohkhup ding, natoh ding sese naga seidoh ding atia kap ta chu. Kalhacha teni keng bula nabohkhup ding, nakam a, kau hon jong kau kahe, doi hon jong doi kahe atiuva, akiphon nau muna khu, nang jong nahina naga kiseidoh ding, nabol got jouse chu naseidoh ding iti e. Ache jeh chu, chu seiya hung kahi ati le, keini jong, henge he Pakai dong kit ta kati na, kakituto kit na katao hon a kaka hon ta. Hiche thu hi kau le doi, acham a mi suboi a hung hitalou. Nahou na Pathen kiti chu, mi jousen asei thei lou. Hiche phat na chu, kakituto katao jou hon ahi. Phaten ngai honin, naseipi hon inge ati. He? Nathi de. Jouse a mi lhem a hung ne, kati kit hon a. Katham kit hon a, kano hon le. Nahethem thei hon naipoi. Kanom poi kei jong kache nom tai asa e ati chu. Katham tham hon chu kihethem lou. Achunga khut kakon chu sa sa val a che mang kit ta chu. Ahi chu vai jingkah matah hi devotion kanei lai tah uva hung kit ta chu. He pi he pu, kasei ngai honin nikho anai tai. Hoilang lang Kangpokpi langa hun namang uvin, keini houvin, kanoiya pan, naphui u le nadoi u na-achau akisan tan, ju hon, keiho deidan dan in hinkho namang tauvin, nanam pumpi hi akichai tabang ahitan, nahou Pathen nadon tapouvin, kei bou neiboipi tauvin, hiche jeh a na Pathen u engse chu me. Na khangdong ho jong keh khat kei a hita. Nu le pa jong keh khat kei a hita. Na nam lamkai ho jong kei ihou um ta. Itia nam lamkai hon nang nahou am kati. Hun nabol uvin kei ju in phui nasang uvin akang nalha uvin kei neihou tauvin. Hiche chu phat na chu live kan kapsah hon ta chu. Kasei chih thei lou pha vannoi nahet dinga kakapsah ta chu. Hitia chu ama hi hung kiphong tai le, hiche vai, tuna nasei ding nasei dei tai kati le. He pu, galpi hung nai tai. Na gal u naicha nam dan kigutup tauvin. Na nam sepai ho kol hon in lang, galpi um ding seipi hon tan. Na mi het jouse akho kho gam a gam in, na mite thupi hon tan. Ajeh chu nini sunga katha chai ding ahi ve. Kahi nalai chu, jao nalai chu me. Kei eiho ho hi, kin kapanpi ding hin, ahat na ahat diu. Ahivangin na Pathen uvin tuhin vantil ni, kalol a sisan eihen e. Hoi Pu John in, namin beh a chu sei tang o. Kei Koupru pa kahen ti ta. Hia chu tuni chan a, idem jousen Koupru hou niti tiu chu, phatah in ana ngai uvin ti chu ahi. Koupru kihou ahipoi, kiman ahi Jesu mina. Aga kiman jong ahipoi, ama hung kiphong ahi. Anatoh ding ahung seidoh ahi. Galpi um ding ahitai. Ajeh chu Pathen in nangho nam hi nangailu uvin. Gal a nakou lou ahile, nanam u hi khat cha, Pathen kom lhung diam lou phat na, Pathen in nanam u hi gal a kou a, hiche gal sat dinga chu, kei le kaloi ho pang ding kahi ve. Hiche chu ipi dia na Pathen hi nei ti tiu ham. USA, Korea, Bible na kasim mana chu, imacha helou a nang mi chu thil a hou, Koupru bou hou namo ti thei ham. Nang title, nang Bible sim, nang lekha sim chu, Pathen a dinga imacha ahipoi. Alei lai chu hung ve tang. Alei chu hung patip tang. Kalupna jal khuna pengthah hon jong, Koupru pa hou itiu chu. Taona jousea chiu, Pathen thusei a la sa u, vah u. Koi koi cha toh jong u, chavai u, kalupna jal khun chunga pengthah u. Korea Bible kasim uva. USA Bible kasim, hung doh phat uva, Chinkholam thil hou ga tiu chu. Kakipui le le a lasa kanungjui, counseling kabol a pengthah, kalupna jal khuna pengthah ngan chu tunai diam hoi. In kiphin doh la min u bona kan seidoh kit. Im dim lou pe chu maipi jou kisei dam kan ban seidoh ji ta chu. Kama chu. Va le le va kei graduate kahi tai. BTS kan chai, MDiv kan chai, CPPTS na chai chu Pathen amu lou pe chu me. Ahita chu lhai le le mi dem le le lou ding. Pathen na kitong ipi ham na vet ngai. Na pengthah na mun chu geldoh kit ta. John Thanhoi a na ma, kahung puidoh a counseling kabol a na pengthah a, lasa kakipui a, kakithopi a tuna Bible na sim ui lou. Hita tuna na lhai le le, Koupru hou niti le le ham. Na ngah diu. Akihai khat cha um lou pi chu. Mihing khat cha pha um lou pi chu. Baba jong, John jong, kei jong, keiho jong apha ka um lou pi chu. Ka mihing hinau hi nasa thei vot. Nasa vot hi jing. Ka sinha dan u le, ka kukal dan u le, ka phatmo dan u ngah khe. Pathen in jah jeh uva bou ka din u hi. Pathen in puinau. Hiche thuphon ho chu hung um ding hita. Hoilai muna chu mipi tou va taona iti man diu tam. Evangelist pu toh veranda khu katou hon a taona kaman hon. Nupi hon in mai a sa tin kikhu vai nga jiu. Pu Thongseijo gampan, amel si be se phat na, tin an choi a lai a khu, tin bu khat ahung khu a, anoiya chu taona ngai chu hung tou u. Akijan dan. Hiche laitah chu ipi hung ti kit tam. Hiche masang jep ma chu, taona kana man jeng kagan then lai tai. Saikul a houpu, kanao jin Pathen kathangvah in. Tuchung jong hospital khat a sana thenso tauvin. Houpu kiti pa hung valut kit in, sum lakh 5 an pui. Kahin kapen a lakh 5 katuh kha lou. Kakin li di chat chu la. Joho film khat na sum atam mu behseh a thimil pa ho kabah di chat. Boi nang koi na ya sum nung piang gal masang hi chu chi. Lockdown masang. Hiche sum in hung pi ham boi kati le. Eita, elai a, leitol dunga na tao hon hi vet la lam e. Taona in khat beh chu saruh hon tango ati. Nang koi nem kati la ning kasei ngai hi ati. Amin chu kadoh tete le houpu kahi ati. Kimial chi ti kati chu. Aphat le demand bol thei ding au. Hiche va chun kidang kasa da in noi hi, neocha khat kalai hon a evangelist pu toh, in noi khu na, counseling in dinga neocha khat kalai hon. Achunga hi, tinpi etai pha dinga, hiche nute touna lai kah chu chu kalai hon chu. Kabol hon le. Ahung phat na chu vo, kijan behseh a, anoi lang khu, kasuh lit uva, counseling in di khu kan sem lit uva na. Asum a chu kati cheng khat jong, cha chang don lou a chi va chu, in noi counseling in khu kasah u. Ahile kataona man hon chu amun kikhel nailou chu, counseling in di um ta, mitchol bai ho imu ta. Hiche laitah chu, koinan sol kho ham kihe talou, he pulin kho hung valut. Kasei jongle, atun jong asei mang mo kei in. Mi pengthah lou vang chu kati pon. Lhagao mi jong hilou. Hetthei ama chu lhagao mi aduda kiti jong kija khalou. Hun sunga thupi achangin la sana ma mong mong khu Pathen het mi jong kiti khalou chu kaja khalou. Sial in atoh kha kha chu kap me kiti chu. Tijat um ta chu. Kap hi jeng chu ama topic chu na. Veili ahilou le kap hi chu. Saikul langa kan kuteu kha mini pha jongle tija uve. Sial toh na kithu khu na tija lou ham atiuvin. Hibanga phatna kati le, kei jong kamu le kapel jiuve tiu. Kicheh cheh mi kitah, mi hangsan ahi tiu. Asei set lou piu. Gal hangsan mi kicheh, mi kitah ahi tiu. Ahung in ipi agel hitam, hilai sat hi ahung sun. Achung hi sat asun kit, hepu na sum bei dai tai kati le. Ipi sei nei mo taona in ding louva, angol banga leitol a taona hi mati chu. Kidang kasa da. Mistri jong chu mi kit mi ko hi agui na. Sat ni ve an sun. Hepu e, hepi bol gu nim kati le. Hiche jo loi loi in apha e. Lhagao mang matna ding ahi ati chu la. Damlou ho taona kiman u le kitholna ding jong chu lampi angai e. Hichan chu ja lang chan kho lah bia sa na sun chu. Cha ka dom a, ka in hung san ka ti lou pi. Ka in ni sapi de ka ti hon lou pi chu. Ipi ham khat jeh a Saipikhup ka kipoh a, na ngaidam thu ma ka china lai u bou chu na ka kicha behseh uva. Saipikhup ka kipoh uva ngaidam thu ma ka chi le in hung sapi u. Ana kima het le kijan di dan dan chu. San ni ve an suna in an sim gang chalan sa ta chu. Gal hung um ta. Thuphon hung um ta. Asei banga khoimol leng hung kiman ta. Ajat jat hung um ta chu chiva chu. Akino ji dan. Ahile, kidang kasah dan chu taona in dinga kasah e tile. Tuna nampin taona mun a inei ta un. Hallelujah. Gal a helou hon kei khutdoh, sum hol, sum ngailu a ni gel u. Dong uvin kati chu amaho hi. Pu P S le Pu Jalman sah nei sah uva. Amanin kei sum ipi nei sah uve pi khon pu e. Chini kei lo khat jong acha khon he. Dong uvin cement bag khat na tu hon anti nang dong uvin kati chu. Pu Jalman jong cement bag khat acho lou, hepan jong acho lou. Anoiya mitlhi longa tao hon e. Amen. Amani ni kithopi amani sah nei sah u dih lou pi chu. Palchi ho, palmoi ho khanglai a, sum jouse kichai doh u ta. Tahi ma cha cham talou. Hia chu, gal a, ima don don a, idem u kadei pon. Sahna kisun chai phat hin, kachate dingin umna ding, lupna ding in um tapoi. Taona manga hon kachate lupna chunga tou le, lupna noiya chu ju chaku ana um a, kachapa le kamonu Kanthong hi, ju chaku a chu khilut ni ta chu. Nute ho thao a, thao a tou le. Kachapa lunghang. Na taona men hi suti bol to mama. Suti lhan ne ati. Hapta khat beh, lha khat beh suti lhan ne, na ha tao behseh, kachim e ati chu kachapa. Kalupna jong na tou sita ve ta kap kap jing chu. Hiche lai ta chu MLA khat hung chu. Kakou jong hilou pi chu amang chu. Hiche hi, hoitah tan kin na semtup ping kating. Na sah ping kating, date 20 le thi song ho jong ana kilah pan tan, na sah ping kate, ati le. Galpi um ta jeh chu ama jong chu, asum apai bon a kalha chai kei a, neh ding neilou a, ana lubu ajam doh pi. Hiche a chu chin chu sa thei talou, ka oimo poi tuni a chu jong kalha se pon. Ahile hiche chu mi khat in ahung hedoh tan, in sa talou dia kamu chun, kin na bolpi inge ti chu. He o bol hih in, na kisih ding ahi. Na ji na cha na nei in, insung mi na nei in, ajou teng le na hung boi ding, insung an toh kha ding, na kiphunna hung um ding. He o bol hih in kati le, ka bol ding ahi ta insung langa kaldoh a, na ma kala a, kei le evangelist pu hi kaldoh sah ji hon lou. Design jong ama na dei tah a bol, ima jouse. Ken ka nei kham kham a ka sum mu ding min, ka bol ding ahin, kitho thei thin, kitho nau te tin. Hiche va chun thi man ding lakh khat le sang som thum ka pen, cheh man ding sang som get ka din in. Kei chun hiche va chu ka panna thei hijat chu tam ka na tin. Tile ho, bang ho, ceiling hi mi khat in hung sempi kit in. Sasat hung mai thei hin, ahung le chunga kipa thu ka sei in. Lakh thum val a ceiling hung sempi. Electric gui ho jong free a i fit pi u. Bathroom latrine, Sintex ho jong abon a i chohpi uva i hung pi u. Hiche chun tile chu kei sum in ka kichoh in. Tin chonna le thi chonna, nikho tha ho jong nasatah chun nei kham kham in ka kitho uvin ka satah uvin. Lungmong tah in ka na um uvin ahile, tukum thum lhing ding kon hin asapa chun, ka jipa Marup hi, ama min a na um dan ahin. Marup aphao phao hin ka in sa man atin abon in an kilah tan. An kikah chai tan akhoh poi. Ka jipa alhiso ka mu kha pon chini chun alhiso in. Ka pension sum cheng khat jong ka chan lou. Tu chan a mitchol vai ka ba a. Hiche pension sum, lha khat na 20 30 ka mu a Marup ka kijui chu. Tunia ka lepi ding le ana ti le sa sa pong ka te. Hisap jong kana bol ding kana jih doh ding ahin. Imacha min ini kisapi tia. Nampi he nang kiphung doh a pon jong kisilpi a. An kung jong kisem a kipa thu kisei chu. Kiphat lam chim thei lou. Kan sei sei le kan jot pai te sei lou ding kati hi a. Ahivangin sum amu phat chun abon in akihen dan tan. Ka in sah man ahi atin, adei jat chu ahisah min, adei jat chu akihen dan tan. Lakh khat le sang get an pen. Asum a Marup jaona a chu. Lakh som le lakh ni lang ahin. Hiche chu akilan a sum chu aven room sunga kap in. Ka lungset dan. Gari akidemand in thil puhna ding, achate puhna ding, lou kunna ding khat akidemand a order ahin. La thei lou ding a phat in a cancel in, ka lunghang in ka la a tho tho ding kata, ka order phat e. Pathen eipe ding kata ka order phat. Ahung kunna ding ka nei nai poi. Hijongle ka order tho tho e. Ka Pathen hing jing ahile, hilai mun chan tol lut nam ding kati. Na ka lou ding kati. Ka insapa jong Pathen avel in phatthei boh hen lang. Koi toh kihou a, koi toh suggestion agon a, koi ho ti tin, ahung jongle lhan mol langa touvin, Kaoleng pa hung nin asei tan. Hiche in sa khat na um e ti chu chapang nu chu. Ama chun chini a ko jin sarap abol ji ati, asamse ji ati. Akisin a engsin, atilse jong um in. Nahung boi diu ahi ti chu kum ei masanga nasei. Lamkai ho chang kampet uva nasei ta. Tu jan ni tu lhan chu chun bol chat tan. Ama jin jong Pathen kathangvah in. Hiche in hi nampi in ahet chu keiman kakisah ahitai. Tuna pat a ama sa hi kati talou diu ahi. Chunglang katina, chunglang hina. Achung khu tin kikhu maimai ahin, sat kisung lou ahin. Hiche hi kihon, apan a pension a chu kisah ahitai. Kana vahsan in kalung alhai sel e. Kakipah e. Pathen kathangvah in. Pathen in eingailutna phungchim phong katin. Hiche lai la chu in ven ahile, counseling room houpu nasa. Nampi taona room pulen khovin asa. Achung chu, hiche pa chu nasa ana kitia ana kisei sei hin. Ahitapon. Hijeh chun galan van ule kei hin nampi sung kachom a in kakisah in athang uvin ahipoi. Pathen ipuina, hiche nampi vilna dinga Pathen tohgon nasatah a ana um kha hi. Pathen in ngailutnau ipuinau ahi ti kaseidoh nom. Hiche va chun thuphon hoitah in ahung tan. Hiche Kaoleng pa le, ahilou le Koupuru pa le, hiche Siva chun, Lord nati lou diu, Siva bou nati diu ahi. Lord Siva nati jiuvin na. Hiche chun ahung kiphon a chu ipi asei ham, thil dang aseipoi. Nanam u hi sumang dinga maitai ti chu ahung sei hita chu. Nam sumang dinga um le, tahsa kap ding chu thingnoi mi, nam sepai ho. Lhagao a kap ding chu eiho. Lhagao gal ahi. Lhagao gal ahi. Nanam u hi nini sunga kachai diu ahi ati tai. Pathen anom tapon, nini sunga nam kichai ding chu ina he masa tauvin. Nam sepai ho kigong tauvin, mancha hol tauvin, Pathen lunglhaina pen apeh pen a imacha nam tapoi, adup lhagam tauve. Kamu hon ahi. Adup lhagam tauve. He pulen khovin ahi, he lamkai teni, Koupuru pa chu panpi uvin ti hon kum o, ati. Kanuija mong mong, ipanpi uvin ti hon kum nata, kithat ding ipi panpi nasei ham kati le. Hikit chu na, ati. Lungdon um behseh a sei ta chu imacha cha neilou. Building a kisah jou kei u. Gari hoitah tah kicho building a kisah u. Amaho kivenna ding pistol khat khat akikoi u. Ana kimetna na in va kichen a kiban vei lili le abon a kilahpeh diu. Ahomsa na hita. Kihou uva, iche lhang ho uva khu se thei nang kisap la kati. A in ho chu aphet nom u ta chu. Anam lamkai jong, ahou lhacha jong, ahousa jong, mipi jong, ibon uva ina len u ta chu. Hiche phat na chu hi apan, hiche nam hi angailut jeh a hung kou chu, amen. Tunai pera Koupuru Siva hou ta, ikidem dem u ham. Pathen min a kiti le nahung nom pon. Iti dem idem jong leu chun, hol le kati pouve. Hiche son neo ho dem in kamitmul jong phen ka i hol jong atong kha he. Napun a kei uvin. Amin ato ding atham ding helou. Buipi ding nei talou, lhagao man thei talou. Ahi sia dalha Seven Day a galut le, ami ho khun ngaisang ding sanen ta bol le. Che pun a sei chana mo che, mo che ti te khu ta chu. A status a hun kei bou idem in, ahi pi lom lom kasuhkhai. Aman nasatah in eisupo po le le nama jin Pathen kathangvah in. Ajo chana hithei le balance jong thunpi thei ahi. Alim semna ding, edit na bolna ding, balance message jihna ding, ho kho nei hon balance jong thunpi thei ahi. Hapan in pang hen akhoh poi. Jesu jong chu koi ding in apuidoh nei sah ham o. Akinaipi ho chacha. Atuna doda lo lhagao mi, ama le ama kilhanga hou lhacha kei ti hoi bou chu. Heu nia lalin jong hoi lang lang ham khat na, Chinkholam na Thanglinsei nam sepai ho atildoh in. Hiche va chu kapli dei gu nu chu kapunan, kei kajamdoh na ne atin. Pakai in avel in akou poi ne lal. Ana seipeh uvin lang. Pum kou vin akou poi, lhacha ho kou ni ne lal min ajao hi e. Di Mangboi min jong ajao hi e. Akou ho sese li siu mai. Akikou ho li siu mai hi. Keini kidel don he hon kahe hon pon. Koi akou ham jong kahe hon poi. Hepan sutlai silpi a kou ahin. Hiche hi mi tilna nanei uvin houbung tina. Keini hin thingnoi mo ikapsah gon atile. Mipi ho in apoh len uva lunghang u. Jou ahi, jou, jou. Jou ahi, atiu khai jeng. Le tin lel te machine man kikive lang ya la kalung ahi. Jou asei uve, ti di dan. Atahpa chu atah ahi Pathen in ahe in. Adamsel in kakou hon in keini jong katah hon in. Ipi dinga chu min Pathen in kou uva chu kona tha dam. Ami that ding sisi ping tha gam ta. Kiti jong le nom hi ve tau. Reverend kai gam oi te. Kati a ja ve. Nikhat doi pu jan man jong phat ni pi diu, counseling kibol sah diu e. Phat tah tah counseling bol ji ani keini jong. Tijat na ma mai tai. Tuna pulin khong chu namu chu na. Jani dunga Reverend kai hile kilom. Tripura langa missionary a cha hung lhung hile kilou chu. Mi pengthah gam ahitai. Tuna ti ho chu i vaigei khah u ahi bouve. Hia chu testimony hi na hetchil lou ahile, kihouto tin, kidong tin, kidem pou te kan kute. Tukum kum thum hita, hilai man na dinga na tao hilou ham? Kum thum alhing tai, na taona Pathen in na san lou ham, ita na suhmang jou lou ham? Suhmang na dinga tao ahi kum thum, kum thum na tao va, na taona Pathen in na san lou le, na suhmang jou lou tina ta. Hichu ka kipah chu velhau te tiu chu. Ni jat chiam i velha diu ta kivelha ya. Kim che che re ti va pung che che hila. A pung kit phat na chu Chinkholam in doi a bol e ti kit. Pathen in na bol u hi, amen. Alhacha te amun amun a Pathen in insol diu jong um nalai hi. Aman nikho i ngah sah u hi. Tu chungin kidang tan Sadar Hills langa Pathen lhacha ho thum Pathen in asol in, kimangcha dingin an ngaicha tauvin. S Mongbung Village a Upa Mangneo, Reverend Seiboi, Evangelist Mangboi. Amaho cheng kouna hung chang tauvin, ache tauvin. Hiche va jong chun, ahai langa Lhanmol langa tou ho, anung langa tou ho, ana pho kit. Chinkholam khun numei ahi. Aman asei jin che hih in. Thuphon um lai tah hin. Chinkholam idea na het lou ham? Thanglin Seiboi jahsah nom a nang na sol diu tina chana ana ti lou chu. Mi lungthim se na hiu chu na, atam jo tou jong hi, i kikhol diu chu. Che hih pen ana tia inchung sapa in ana pho chu. Numei phingsa nei bouve. Chinkholam thu lah lou de. Pathen thusei in che hih pen ta ana khau chu. Akha jou lou pi chu. Che va lhagao tamtah aga huhdoh uva, tuna S Mongbung te hin, GMFDI mun hi ahaimil lou piu. Sum jong an donpi uva, an thot uva, an chang ka kichoh u chu, amen. Lhacha ho jong bahar a di an pe uva. Ahung kile lang uva chu, sepai pension pa gari a hung tou uva, mi vang an vo di chan u. Hiau Kimboi loipa, pension thah chu um amo? Hung lou ham o? Pension pan pan ahi. Hoi langa ma? Kangpokpi langa chena. Gari adung a vai a, songko hon an phin u le an kham a, i kitham diu an ti dan ta chu. Reverend Seiboi jong leng lhap a i kit dan chu. Ho! Hallelujah! A tia ding le dan chu. Hallelujah sa va, melmo chan vo gun u chu. Upa Mangneo chi da long kibal sil mal diu. Khat pension ahile, thum ho chu evangelist pastor hiu chu. Satan gal chu ilai le sat da ve di bou chu na. Ai jai Upa Mangneo hin ol cha khat na. Excuse me. A ta na. Mi ama phala sila lecturer principal chu. Sa pa va loi ho ya pho chu. Excuse me. Wait, wait. Stop. Aga ti la loi ho chu khongai na na u chu. Khuti lou le kidal diu ta chu. Ai chu va Pathen in asotna mun a chu. Chinkholam in che hih in atin. Che hih in ata na kha kit u chu. Hiche ho lung chu na putna, Pathen dou ding le lai tai ton ding le, hung da jing tang, nei na kitao jing tang. Mi suboi gun setna, thil dang mai mai a hung nei bou chu me. Pathen ngaina nei lou pi chu. Mai pha ve, mi suse, kiloikhomna sunga, cholha gun set ho chu, hung hi jong la kho lou, Pathen jong, na phatsau ka phatsa, na mudau ka mudau Pathen chu. Imacha ka na hi ve ta. Lungthim se kiang gun setna nong la hung da jing. Thuphon nong nei a, gu ga, ipi a na man dong. Loi tum sim, kibung khan, kilang khan, mi lungthim se ho chu Pathen adei lou pi chu. Pathen hing jing Pathen chu chamna Pathen chu. Mi jat kilungto ta cham dinga kim thei a, iti dan a ho nam thei lou. Ipi a engsetna bol u na, Pathen adei lou ahi. Hia chu tuna Pathen in ama ngailu mong mong in, eiho jong ei ngailu ve, hallelujah. Tuna ei vil na mo hi poi. Hiche, Koubru pa le Sivan, gal a ei thagam ding u, akam chang ta hung kiseidoh hon chu, na kipa lou ham kati chu. Eiho huhdoh dinga hung hilou, eiho phatchomna dinga hung hilou, mi jong ape hon hilou pi chu. Gal lamkai kai hon e ti chu. Manipur a alenpen pa toh, India gamsunga alenpen pa akichibai hon in, Kukite gou amantam ho hi iti lahpeh ding ham ati hon in ahile, khat pa hin, Manipur a pa hin, hiche hi gou ta idou a le idou jou lou ding hin, ken Christian ho ta kan dou ding, nangin India gam pumpi a Christian suhmang ding nati ahi jeh a chu, Christian dou a kan dou phat le mi jousen ei support hon tante tin akituh to hon. Hiche va chu akihou jou hon a gal an bol hon. MLA khat in, in alut ding, thil khat, sepai tampi hung kitol ding nahom mu a, akile lang le mi get bou kile ding. Amaho sese chun Rengkai langa khun clinic khat aumin, mun thum a pang diu, hiche Lamka khopi jan khat a chai diu. Chingkon panga in khat a bom dimset, Silmat koma pharmacy sunga meithal dimset. Khulanga, lhanglanga, Lamka noi langa khu clinic khat jong um. Hilanga khu sniper meithal dimset. Kigutu moi tai, na nam mite seipeh lhonin. Hiche kala kiche chum ding ham. Gal bol khu pa chu akama hung seidoh sah chu Pathen in. Ipi dia Kou Puru ho nati tiu ham. Kou Puru pa natoh ding chu Jesu in ahung kiseidoh sah chu me. Alo la he kale ma hung phondoh sah chu. Hichea Pathen in, hiche gal a chu in hoidoh uva. Hut khat na ja he pan asei ta chu. 10,000 val ahung kitol ni uva chu. Na galmi teu agichan ajam tai, na taonau Pathen in asang tai. Ahi chu nia pan a chu gin jou na na vai bou ve. Gicha uva jam moi tai. Hichea pan a chu, chi jou a chu, Pathen in akamchang ta, nei hung tham uvin ta ding ta chu la nei hung tho uvin. Lamkai jouse kimusa, atham uva, hinam ta phot uva. Hiche lengteng in akamchang ana jah hiche mipa hi. Tuna kipat a damsunga jah talou ding ahi. Midang khat ana jah ding ahi ti. Hiche chapang pa hi jah talou ding. Akam hi kei bouvin kajah ding ahitan. Na nam u kavil na tang talou ding. Ka umpi diu. Na nam miteu kavil ding. Ka o a kahoupi ding ahi ve ti chu. Keima kahung ni chu. Leiset a kahung ni chu vannoi kichai ni dei tai second coming. Na mithengte puiya kahung ding ni le keima tah kahung ding ahin. Tua lhagao va o a kavil nai ve. Hiche lhagao o chu katahsan uva, nampi a kaphondoh uve. Eivil nau dih pa. Siva Kou Purun jong, atoh ding ahung sei chu, ahi jeh a chu kaphondoh uve. Alang khat jong um am. Tui a mi athi popo le, moron moron an jih jong kha ngah u ngai chu. Tuikang lengnu hi, ana kiman ahi. Kou Puru pan tuikang a mi nan lah kit na hile, na kisumang ding eitin, tu gal sunga, tu chana tuikang a mi kalah nahet kha uvam, mi kala tapoi ati. Henglep langa mol chunga kani lei lhou pan tha a mun an kai a, nga loi sa a, phailei khat mun in achim chim a taona ka gaman hon a, kache tou nia kalho pa ahi ati. Henu let nei hoi ama. Nang lou hilong, na khut in tomo, jou le jou hisah kit uvinte. Ama lou hi. Kache hon a tuna pat a chulai mun hi, nan kai u la na neh diu ta ka gih hon. Kache tou ni kum 5 masanga chu kalho pa la chim a. Kahung solang le lho lhah chai kei dinga kakoi e. Taona na man hon phat in kalho thei tapon. Ni gih hon jeh chu tuna kiphong a hung kai ta. Pasal khat imat tau chu la. Meithal a gulpi kimu nang kikap le ti chu. Ama lou chu lho ta chu. Henu lou lho talou. Alou lho se phat na chu kakap ji ding ati le. Asunga luna lai a imat tau. Tuikang nu chu Brahmaputra kisuna. Hichea hung kumsuh pa. Tuikang leng pa hita chu. Thil a tia thusim jong het ngai chu la, i melmau chu la. Hia chu ta tuikang lengnu kiti talou, tuikang leng pa hita. Tuikang a pu hita. Hichea tuikang a lengnu Kou Puru pan, imacha thilsei bol lou ding ta akha thu kasei chu. Ipi dinga tui than mi ala le kei ni ngou uva, vela mi khi le kei ni ngou uvam. Tui jousen koima la taponte kiti lou pi a. Pathen thahat dan, Kou Puru pan a thil a ho a control dan chu kasei chu. Tuikang lengnu chu. Gal sunga chu mi usa jong mu pouvin ati, mi khat cha la poi ti chu. Control kachang uve, i kisugim uve ta, thil a te kisurrender na chu kasei chu. Tui tha mi akhel le, Chinkholam in tui akhel lou dei ta tia. Vela akhel le, Chinkholam in vela na khel, itia kasei kham, jou e. Len ho lul te mi sin kiphur ore nei tiu le. Jou ngan, jou ngan i kithansah i ngah diu chu. Jou i kithansah lou diu chu. Pathen i pui dan u. Hichea chu Pathen in tuni chan i vil uva o a i houpiu chu. Hung uvin na nam in hung Pathen in ati nalai chu la. Ipi dia i nop lou ham. Nom ute, ka nam mite nom ute. Tuni chan a tilou le kum 3 chan i hin lou diu ta chu. Kei Pakai na o a ka vil a ti pang thi di ta chu. Min Pathen min a pat na ta chu na toh ngai lou. Vajing a bol thu va thi di chat. Tu naicha bol thu a jong thip be ta hula. April 7 le nam sunga sum jouse kimu dei tai tiva 7 lhung ta mu talou. Date 7 ni le thuphon um dei tiva ka chan u le ka kihouto tapouvin aphong tapoi. Gabriel ahung ta he atiu. Gabriel hung tau ti. Keiho in i kati dom hin sei do Gabriel. Gabriel cha neo pi hu a ho cho. Bol thu kiti chu, Michael. Michael na ja ga tau ti. I ga seipi ti. A ti. Neo pi sol a sol chu la Michael chu. Jou kibol thu khat cha cha lhum lou di chu. Gao vision jong kipam lou, mang jong kipam lou, chulai muna. Jantra mantra doi jong kipam lou. Nazareth Jesu mina doi le kau kimatna mun. Thilha sanga kisugimna mun. Gao vision mang kiphonna mun lou pi chu. Hepa toh jong thamata ka kithaman ta chu. Na phabehseh mina sei jouse na tahsan e. Hepa na hadamna pen u chu. Pathen mi ahi jeh chu, nam dinga pha, angailut behseh jeh a, apha chom chom ana lah ji, silou pi chu. Ahivang ama jong mang apam deh lou pi, gao jong apam deh lou pi chu. Tuna ihung vil u Pakai ama o tah chu. Pathen lhagao hi chu, o hi chu. Hiche chu ahipoi nati le hung patep in iti le la nanom pon. Mi nachan kei vala kulpi na ding ho, na maran dana naho najao chu lou ham kati chu. Hung dang un lo jong hung ding tavang, chevan hung sei tavang. Kot kihong chu me. Group khat na chun son ne vin ajou jou sein. Chinkholam te na kache le. Ka kimuto hon le. Um chu ajih khu. Nuichat nam ta. Ahin vava thingnoi mi ana dimset uve. Ga na nabol uve. Guphal cha jong kanei hih ve. Vantil hon iga noi bou ve. Nam sunga lhagao mang ding ho kaboipi uva. I nam sunga mitchol bai ho kaboipi uva. I nam sunga thi ding amang ding ho kahuhdoh oi bou ve. Asun ajan a kichol louva, mit khat jong sing louva Pathen natong kai hon bou ve. Nanop chan chan dem uvin sei uvin. Akho nai sai poi. Natoh lou jeh a nasei, natoh phat le sei tapon nate. Kapang pare akho kha ka e ahol jong akho kha poi. Chong chu puna tapou te na. Amaho jeh a kihat hat ni bou chu me. Idem um lou le kihat lou ahi. Ati la madam, madam, ina ti vava. Kakihoisah ta office kakai lai chu kageldoh le kajahcha chu. Koiman idem lou chu. Wow, wow, hi jing. Na, min ingaisang, min imu nom, min lim ikikappi nom. Chulai khang chu kageldoh le kakit a pamai kasah. Tuna eikidem phat ni ipi dia kana machan lou ham, kana toh ana machal lou jeh. Kana lhahsam jeh ahi kati. Tunin kakipan Pathen kathangvah in. Hia chu koi pipi seng le lhadai pou tin. Hiche Bible chang kitilkhomna dingin sim lhau tin. Phat chaina hita hen. Pungkah khat kanla thotho ve kingaithem ute. Bible chang kei dinga kadei tah khat in sim lhang katin kaphat kachai dei tai. Hinglaija kikatdoh. Rom bung 12. Chuti ahijeh chun, sopite, Pathen lungset vang hin nati pumpiu chu, lunglhen thengtah ganhing kilha bangin, Pathen lah thei dol tah in, Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagaova nahounau ahi. Chule nangho tulai vannoi leiset chonin chon hih un. Pathen lungdei lam hichu apha lah thei le phatchamkim hi ipi ahi nahetdoh theina dingun lungthah keng un lang lim chom pouvin. Amen. Hijeh chun eipeh lungsetna vang hin nalou uva michengse jah a kasei ahi. Agel ding dol kalval in koiman kalen e ti gel hih hen. Amavang Pathen in apeh khamkham tahsanna dungjuijin kitup tah in ngaito hen lang lunggel toh hen. Tipum khat a tibah tamtah inei jui ti, tibah jouse thakhat ahipoi, apanna kibang pon ahi. Hibang chun eiho jong tamtah ihiuvin, Christa tikhat ihiuve. Khat chu khat tibah ihi cheh un ahi. Lungsetna eipeh bang cheh un, eithilpeh u achom cheh inei jun ahi. Thusei phongna pepa natahsan dungjuijin seihen. Sottol a pang chu sottol in umhen. Mihil a chun mihil lama, mitilkhou chun mitilkhou lama kipe hen. Thil hom in itlou hel in hom hen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungset hen, kipah tah in lungset hen. Ngailutna alem behel hihen, ase lam chu thetbol un lang, apha chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama, kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama, amasa jo ding kichu uvin. Gunchuna lama, thase hih un. Lhagao lama al jing un. Pakai lhachan pang un. Kinepna a thanom un. Genthei hesoh thohhat un. Taona lama pontho jing un. Mitheng ho lhahsam hunan, malpha uvin, kithopi uvin. Jindot them un, jalhai jun. Nabolseh u chu phatthei boh un. Samse louvin phatthei boh jo uvin. Kipah thanom te chu kipah thanoppi uvin, akap te chu kappi uvin. Kitoh del in, lungkhat in chon cheh un. Litna lam lunggel louvin, aneo neo toh kiloi jun. Nangma chang kichehsah hih in, mi setna chu setnan thuh hih un. Mi jouse mitvetna apha chu bol ding gu masa uvin. Chule, ahithei jeh le, najo chan in mi jouse toh kihou thei jun. Kicham del in um un. Vo deitah te kiphulah hih un. Pathen lunghanna chu atdoh jo uvin. Ajeh chu Pakaiyin, phulah chu keima kin bou ahin, keiman lethuh nange ti, tin akisun e. Ahin namelmau chu agil akel ahile, an nehsah un, adang achah le tui donsah un. Chuti bol leu chun aluchunga mei-am sat khumpi nahi diu ahi. Setna kijosah hihel un, setna chu phatna in jou jouvin. Pathen athu phatthei boh piu hen lang. Inampi uva dingin phatthei boh piu hen lang. Hiche hi, ibon uva, tuna Christa jal a genthei thoh jousen ihet diu. Atamjo hi, hiche lai mun a hin, ding jong iding ngam tapouvin, Tu jingkah jong lha ni lha thum off a hung kikhom jong i um uvin. Ajeh chu khosung dan kicha jong umin, mi kicha jong umin, ajipa nan vo jong umin, ajinu toh kikhen didi jong umin. Hiche ho jouse chu kei jal a nathoh ahipon, Christa jal a nathoh ahi. Min sit seiset na chan teng u jong le lethuh pou hitin. Ase lai jouse lethuh dingin hepa kigong nai. Aman lethuh nante. Lethuh ding le mi ijat ham katha dei tai. Ken jong sopi kanei, u le nao kanei e. Ei kihouna, ei kibolna hi anep ti ahi tapoi. I lim jong anop dan dan a khat in abol thei lou dan um soh kei e. Tuma diu jong naote ho, ute ho, police lang hoi lang hon jong mat thei phabep um tai che atiuvin collect ahin bol uvin. Keiho lai mun a ho kanop lou e. Mi tampi jong iti lou ahitai, adih tapoi. Hiche personal kinoisena ahitai. Pathen thu adih poi tia dou chu kihethem e. Personal a nakihouna adih tapoi tiu e. Keiin Jesu khut a kapehdoh e. Phula chu Pakai kin in Pakai otdoh jouvin kati e. Nangho jong Pakai ot uvin. Ahin bol dungjui chun ngah uvin. Natao jal a khosunga nakidaldoh chun Pathen loupi neilou ham? Nampi dinga nataona amaho chun, amaho tao khalou ham? Ipi dia taona amah u ham kati chu. Khosunga houdang naphu u ham? Ahilou le thil nahin gu jiuva, nahung jiuva, nahung thah jiu ham? Ahipoi. Nampi ding le, igam inam ding le, Jesu Christa ngailutna jal a, Pathen nakouna najah a nahung tao ahi. Pathen ahesoh kei in, lungneo pou hitin ibonchauvin, kingailut un khat le khat kitaopi tou tin, tuni chan kum 3 chan eipui upa Pathen thangvah in um. Mai le mai ti chan eipui diu ham akihepoi. Adang khat kahin sol ding ati pa Kaoleng pa chu ahungin, nikhat nilen jong akiphongin, mailam ding thil tampi ahung sei e. Oja pun jong themkhat aseidoh tan, kei jong themkhat kaseidoh tan. Tun jong imailam uva hi, inampi uvin lung ihei lou uva, Pathen ibel lou uva le, ineh masat sang uva khoh ineh diu ahi. Pathen lunghang thei. Naho taona jal a tuni chan kakhongai ahi ti. Pathen hi alunghang thei e. Galam jong le ingoh, abei jong le ingoh. Keiho taona jal in ga ibei tai natiu le ham? Tua ipi dinga meithal ging kit ham? Meithal ginna ding mun jong um chu, aseisa chu. Hung ging ding ahi ti. Pathen nabel lou le na-e u naneh diu, genthei nathoh diu ahi nalai e ti. Ihong ijao u chu chua chu. Ahivanga kamite ti chu na. Pathen phatthei boh hen lang. Hiche ho jouse kum 3 chan ipuina chung uva chomcha khat kipa thu sei soh kei u tin. Kin phat chaina taona hin mang tange. Kakipah uve. Thanksgiving bol u te, tunin adang dingin tao pou te. Kakipah e atiu te. Atahsan lou hon kivel hao te, iti chan dam atiuvin. Tuni kum 3 alhing tai. Pathen in kum 3 sunga jou asei khapoi. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus.